Ih, bapa kami. Dari tadi baru datang biking apa? Beta ada merangkai. Dong su maso apa ini? Sama-sama su siaran langsung barang jaringan Telkomsel mati to, ayam terus standby. Ini, ade, ade. Nah, bet pung data ada. Siaran langsung. Yang seng ada jaringan bisa apa? Siapa yang main? Nah, ini jaringan mati tanpa tempo. Dong bongkar pagar ka? Bongkar, Bapa Tela. Tadi bola akang pala itam. Tapi untung seng apa, abis gedung. Sampe situ, bro, sampe situ. Itu di bagian blakang saja ka yang tabakar? Di jalang. Beta jaringan ada. IM Free. Barang-barang samua kaluar. Ada orang yang nonton, ada ini palingan yang di luar-luar, ya, luar-luar saja. Ya, mungkin. Iya, akang asap tambah itang. Febri Ridho, kebakaran di Telkom Ambon, di muka kantor pos. Seng bisa dong pung tengki di dalam to, jadi api dia paling cepat mati. Iya. Akang lagi tambah itam. Iyo, karna dong tengki solar di dalam to. Iya sih. Iya, kaka, Telkom tabakar batul ni, katong ada di muka Telkom ni. Itu su dipake apa ya? Iya. Iya, jang lupa laeng. Iya, mati cuma di Ambon. Katong seng ada jaringan, jadi katong seng bisa siaran langsung. Iya. Lebih. Lebih. Asa berhenti dalam-dalam dong pung itu. Barang tengki kan di dalam to. Kurang tau kaka, soalnya katong di tampa karja, ada asi karja kaget lai su kebakaran, jadi katong seng tau dia pung kronologi. Ada Cina pung hari bakebakaran lai. Ih, asap lebe tambah kantal. Tadi su bae sadiki ni. Iya, su bae sadiki. Par hari ini beta pi ganti oli, beta ada chat, seng tau kata. Seng, tutup ka? Dealer tutup. Apa pung motor di dealer tu? Tutup. Tapi servis lagi seng jadi to. Ih, mami. Aku taru, aku motor di mana? Dealer Honda. Dealer Honda di mana? Di sebelum dapa UKIM deh. Lah, akang buang pada bagian tampat. Bilang langsung ganti diri. Ih. Mama ih. Ih, dia lebih kantal. Jesus e. Ini mati. Iya, sapa mo bilang apa lai, seng bisa. Tambah basar ko. di atas lumpur tu e. Biar dalam tu, dalam rumah kami. Bara ini sebenarnya kenapa? Jadi seng siram ka? Ada siram kan itu di dalam. Kalau masalah, kan kita mau kasih tahu.